Zaj ntawm no yog zaj uas taw kev tab zaj thib rau na. Zaj thib rau ces hais li no na, uas hais txog tus qaib tag ces zaj tom pem no ces yog hais tias nws hais txog qhov muab cov sib qaib rau tus ntawd na. Zaj thib rau na, mloog tau. Cab ntuj ntsis li voos rau ntuj teb, ntsis li voos rov rau teb. Ua ciav kom lawv nom laus qaib siab, kom nrog kom txiv laus qaib nyob mus thooj siab. Kom nom kom txiv laus qaib plawv, kom nrog kom txiv laus qaib nyob mus thooj plawv. Kom txiv laus qaib quaj seev yus yeej ua kom ntes kom lawv kom txiv laus qaib qab. Yog kom yog ib leeg tub ces kom lub tsho tsum tsho npua nyob ntawd nce tas rov nce txeeg. Yog kom yog lawv ib leeg ntxhais ces kom lub tsho tsum tsho npua nyob ntawd nce tas rov nce txeeg. Qhov no mas muab thaiv no, zaj no yog cov me nyuam yaus xwb na, mas yus thiaj li qhia tsho tsum tsho npua na nyob rau thaum no yom. Yog cov laus no mas tsis tau qhia na, yog cov laus mas yuav tsum yog mus txog nws lub zos na. Thaum twg yus ua tsaug mus txog nws lub zos mas mam li qhia na, mas tham kom sawv daws nkag siab li ntawd na, tsuas yog muab qhia tag ua ntej xwb na. Ces zaj ntawm no ces xaus li no xwb yom. Ces nyob zoo sawv daws.